Rydym yn croesawu ein Crefftwyr Campus i Sialens Ddarllen yr haf eleni. Mae'r sialens eleni yn ymwneud â bod yn greadigol a bod yn Crefftwyr Campus. O ddawnsio i dynnu llun, cerddoriaeth ac mwy, fe ddewch o hyd i lawer o lyfrau yn y llyfrgell yn ymwneud â chof gelf neu ddiddordeb creadigol. Os ydych rhwng 4 ac 11 oed, byddwch chi hefyd yn gallu dod i'ch llyfrgell a cymryd rhan yn y sialens. Y sialens yw dod i'r llyfrgell 3 gwaith dros wyliau'r haf a darllen 6 o lyfrau o'ch dewis. Gallwn nhw fod yn llyfrau llun, llyfrau ffeithiol, llyfrau jocs, llyfrau llafar, llyfrau dychrynllyd, llyfrau doniol, llyfrau straeon detectif neu unrhyw fath o lyfr. Ar eich ymweliad cyntaf, byddwch yn cael pecyn sy'n esbonio sut mae'r sialens yn gweithio. Byddwch hefyd yn cael eich sticer cyntaf. Wrth i chi ddal i fynd drwy'r sialens, byddwch yn cael mwy o sticeri ac anrhegion. Beth am rhoi cynnig arni a cael tysysgrif a fedal erbyn diwedd yr haf? Ydych chi'n barod am y sialens? I ddechrau arni, dewch draw i'r llyfrgell lleol a pharatoi am haf o ddarllen. Am ddim! Da ni'n edrych ymlaen i'ch gweld chi. Cadwch lygaid hefyd am sesiynau crefft arbennig bydd eich llyfrgell yn ei cynnal gyda artistiaid lleol yr haf hwn. Mwynhewch haf hyfryd o ddarllen a chrefftau campus.